you can, I mean, you got three of the most elite basketball players in the game today, and probably that, that's ever played, in the sense of skill wise. So. What's going on, guys? ダンクマンヨシです。いや、本当に最近レイカーズの調子が悪すぎるから、もう動画で話す気にもなれないけど、もう完全に格下というか、常に追いかける展開になってるよね。このブレイザーズとかクリッパーズに対して。まあそれはそうと気持ちを切り替えて、今回はずーっと怪我で戦列を離れているジェームス・ハーデンについて、彼の今後の復帰について、そしてもちろんネッツについて、彼の会見を通して見ていく感じです。そして今回もお題として、実際にアメリカで話題になっていることを皆さんにもやってもらおうと思って、グリズリーズのジャーモラントがね、俺は今の NBA でトップ5のポイントガードに入ってるとコメントしたんですが、まあこれに対して今アメリカでわーっていろんな意見が出てるんですけど、まあこのジャーモラントに対しての皆さんの答え、考え、いや全然トップ5に入ってると思うとか、いやいや全然トップ5に入ってないとか、あなたの考えを理由付きでコメントしてください。最優秀コメントは固定します。そして今回もお気に入りから来てまだ登録してない方は登録してくれるとダンクマンよしはとても嬉しいです。それでは本題です。まあジェームス・ハーデンはずーっと太ももを怪我してたということで4月の7日以降プレイしてないと。そしてここに来てチームの状態はというと現在4連敗中でイースト1位のシクサーズに次いで第2位につけてる状態です。まあハーデンはいなくとも最近はケビン・デュラントもカイリー・アービングもプレイしているのですがなんともこう調子が上がらないようでやはりハーデンがね3人の中で一番おらないかん選手かもしれんね。ハーデンはロケッツからネッツに移籍して以来彼は平均 25.4 得点残しておりその他でも平均11アシスト8.7 リバウンド、シュートの成功率に至っては 47% の成績をこの彼がプレイした34試合で残していたと。まあネッツとしてみたら早くハーデンに復活してほしいと思うんですけど、ハーデンがこの度久しぶりに会見をしたということで、まずは彼の現在の状態について聞いていきましょう。I feel really good. Just trying to get my conditioning back. Just change the speeds, change the direction, making sure, the power and the quickness is there to be able to move how I move. But so far, so good. Today was really good, and we just got to keep building on that. Very, very, very confident. I guess the mark that I have to hit is the work that I did today. I have a couple of those without any feeling. And that's pretty much the mark. But I'm very confident that I'll be back before postseason. Yeah. まあプレーオフまでには戻れるっていうことで最近も調子が良くて痛みも感じないってことなんですけどまあそれでもレブロン・ジェームスみたいなケースもあるからね。レブロンもその全然練習中は痛くなくて大丈夫と思って復帰したんですけど試合になってねまた痛みが出てきたっていうことでまあレブロンはこのことについてその練習と試合ではやっぱり全然違うっていうことだったんですけどだからハーデンもここに関しては本当に慎重にいってほしいよね。そして現在チームがねカイリーも KD もいるんですけど4連敗と結構調子が悪くてこのことについてThat's the plan. The plan is to hopefully get an opportunity to play a couple games before the postseason. We're just taking it one day at a time, and I'm gonna just leave it at that. And then for the next part, yeah, of course, like my playmaking and my scoring and the IQ and all that good stuff. But we've had a number of opportunities to win games that we didn't win, and it's because of the little things that we're not doing consistently. Which maybe is because of practice time, maybe it's because of, the schedules. We were playing games every other day, but we've had some really good film sessions the last few days on the small detail things, the boxing out, the screening offensively, just the possessions like that to where we can control. And ultimately that's going to get us over the top as far as winning games. But as far as me individually, like, everybody know what I bring to the table. And so I'm just patiently waiting to get back on the court and help the guys and ultimately, reach what we're trying to accomplish. まあその細かい部分、スクリーンアウトやボックスアウトを改善していけば大丈夫だろうってことなんですけど、まあそれでも彼が言ってるようにハーデンのバスケ IQ とかプレーメイキングが絶対今のネッツには必要っていうのはもう誰が見ても一目瞭然だから、ネッツとしては一刻も早く復帰してほしいと思うんですけど、やはり今のレイカーズを見ててもそのアンソニー・デイビスとレブロンが復帰した後でも全然そのレイカーズが急に良くなるかって言ったら全然そういうわけではなくて、やっぱりそのまた慣れていくのに少し時間もかかるっていうことで、その復帰後についてはハーデンも今回話してくれたんですが、この点についての彼の考えを見ていきましょう。Not an issue at all. I think
one of the things that a lot of teams don't have is talent, so we don't have to worry about that aspect. We can control the rebounding and the screening. Like we can watch film and get better at that. But skill wise, we're elite. So that's not my, I'm not worried at all. I think for us, you look at teams like Milwaukee, who's pretty much core has been together for some, few years now. They've been through, the playoff trenches or whatnot. So they got that chemistry. They've been through tough times. We haven't, but I think that if we can just stay locked in on the detailed things, like the rebounding, the basketball, like boxing out individually, screening, doing the small things, not trying to make the same mistakes defensively and offensively twice, and limiting our turnovers. I think if we can just things that we can control, if we could just do those things, it's going to be very, very difficult for teams to beat us. And so I'm just excited to get back. I love, our energy, what we're doing right now, even though, the wins and losses, the games, the outcomes of the games haven't shown, but I love where we are as a team. And, once I get back, it's just uphill from there. そうね、やはり他のチームみたいに一緒にプレーしてる期間が圧倒的に少ないから、やはりもう他の部分に集中して勝負していくしかないってことやね。彼が何回も言ってるように細かい部分、リバウンドやボックスアウト、作りについてできるだけ改善を重ねていく。そしてあとはこのビッグ3の才能というかスキルがやばいからなんとかなると。そしてこのビッグ3、この彼自身、カイリー、KD によるビッグ3についても今回ハーデンは話してくれました。You got three of the most elite basketball players in the game today, and probably that, that's ever played, in the sense of skill wise. So that's not the problem. The problem is the detailed things that I've talked about earlier, the things that we all as a group need to do and focus on, our shots. Like we know our roles. Like I know my role. I know what I'm supposed to be doing on the court, and I think everybody on the team knows their role. I know when I have Kevin and Kai and the rest of the guys on the floor that, I don't have to score 30 points to win games. And we've seen that all year. Like I can be a playmaker. I can do whatever necessary to win the game. I think everybody feels the same way. So it's not about scoring the basketball. It's about the other things that probably won't show up on a stat sheet, but that will get us wins. And once we get that, it's gonna be tough for teams to beat us, like I said. Scoring won't be an issue for us at all. これは彼が移籍した当初も言ってたことなんですけど、その得点ばかりに集中するのではなく、そのハーデンが得意にするプレーメイキングだとか、スタッツシートには残らないそのハッスルプレーとか、そういった部分を頑張ってればネッツは大丈夫ってことなんですけど、少なくともそのスキル面に関してはこの3人が史上最強だと。またこれも大きく出たね。ハーデン、カイリー、ケビン・デュラントがスキル面に関しては史上最強だと。でもこれだけ自分たちに自信が持てるってのもある意味すごいよね。そしてこの3人もすごいんですけど、ネッツが今シーズン大成功してるのは、今シーズンでまだ1年目の新米コーチ、スティーブ・ナッシュの力もかなりあると思うのですが、ハーデンは今回このナッシュについても話していたので、早速そこも聞いていきましょう。How much of a genius he is as far as basketball, like this, he's elite, and that's obviously winning two MVPs, but just his basketball mind, his IQ is above the charts, and our communication is constant. Like literally, I think about basketball literally all day. We had a film session yesterday, and we talked about some things or whatnot, and just I was thinking about it the entire day, and I ended up calling Steve last night, and he felt the same way. He was thinking about the game, thinking about the film sessions and whatnot, and we just talked for maybe 15-20 minutes about things that we can control, things that we need to be better at, things that he's seen on the film or throughout the course of the games, and vice versa. So it's just that constant communication that we're on the same page, that even though he's coaching right now, he's still a competitor and wants to win, and he's an unbelievable leader. ハーデンも、そして他のネッツの選手も同じだと思うんですけど、バスケのことが大好きで、もう一日中バスケのことを考えていると。そしてその点についてはナッシュも同じということで、そういった意味で今シーズンこの選手とコーチの間でもいい感じのケミストリーが生まれてるんやろうね。そしてこのナッシュは選手としても当時MVP も2回取っており、ポイントガードとしてすごく頭が良くて、バスケ IQ も高いと言われてたんですけど、やはりそういった部分も影響してるんやろうね。でも必ずしもすごいポイントガードがいいヘッドコーチ
なれるのかといったらそういうわけでもなく、例えばちょっと前にジェイソン・キッドがね、確かバックスのヘッドコーチをやって全然ダメやったよね。でもまあ今シーズンのネッツは役者は揃ってるといえど、ナッシュのコーチとしての活躍は素晴らしいと。そして最後にハーデンの今後についての話を聞いていきましょう。Like we're sitting in this second spot, and we've had so many different lineups. That right there tells you how great or good or whatever you want to call it that this team is. So once we, I think the most important thing for us going into the postseason is health. And this season has been so condensed. You see a lot of guys are going down because of the amount of games. So I think for us, our mindset is, all right, if we can come to this postseason healthy, we are right there. We got a chance, and that's it right there within itself. So finish these last 6 games out strong. Focus on the things that we need to focus on, things that we can control, and go out there, have fun, and we live with the results. レブロンも全く同じことを言っていたんですが、これからもう健康第一で、そこさえきちんとできていれば優勝のチャンスも全然あると。これはどのチームっていうか、少なくともレイカーズとネッツにとっては、この健康って部分がこのチームの勝敗をね、かなり左右してきそうやね。はい、というわけで今回は久しぶりにハーデントークだったのですが、皆さんのこのハーデントークに関する感想もぜひぜひコメントで教えてください。そしていいなと思ったら高評価もお願いします。はい、てな感じで今回以上です。ご視聴ありがとうございました。